Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей чӑваш пики ӑмӑрту кӑҫал онлайн мелпе иртрӗ. Унта 23 чиперккерен пӗри Канаш районӗнчи Чакаҫ хӗрӗ Анна Беллиева тӗп парнене тухьяна тивӗҫ пулчӗ. Ӑмӑрту яланхиллех малтан республикӑри районсенче тата Раҫҫейри чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче иртнӗ. Унта мала тухнисем пурӗ 23 хӗр финалти конкурса хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Вӗсене чи малтан Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов саламларӗ. Чӑвашӑн пуласлӑхӗ те пӗр енӗ пуласлӑхӗ те вӑл пирӗн пикесем, пулас аннесем, унтан ачасем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, ӑна пӗлсех ҫавна тӑватпӑр. Вӑл ку конкурс питӗ кирлӗ япала. Малашне те вӑл тата сарӑлса пыратех. Кӑҫал ҫакӑн пек пандеми чӑрмантарчӗ пулсассӑн малалла ҫав кун пек пулмасть, иртсе каять. Ман шутпа, конкурсантсем хутшӑннӑ те тата пур шай та пысӑклансах пырать вӑл, эпир ӑна ӗненетпӗр. Пикесем пӗрремӗш конкурсра хӑйсем ҫинчен каласа пачӗҫ, юрлас-ташлас ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, сцена ҫинче илемлӗ утса ӑмӑртрӗҫ. Тутлӑ апат пӗҫерме пӗлни те хӗрсен пултарулӑхӗ шутне кӗрет. Паллах, вӑл чӑваш тӗпелӗнчен пулмалла. Мухтанма юратмастӑп, каласа хӑваратӑп. Юрататӑп ташлама, сӑвӑ-юрӑ калама. Ҫӗлетӗп, тӗрлетӗп, пӗҫеретӗп. Вакӑ шӑрҫасемпе тухьясем эрешлетӗп. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Инесса Шашкина нумай енлӗ пултарулӑхлӑ хӗр. Вулама юратаканскер хӑй те хайлавсем ҫырать. Ҫамрӑка нумай пулмасть ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне илнӗ. Никольский ячӗллӗ колледжра Хореографипе ритмика вӗрентекен Инесса пӗчӗккисен ташӑ ушкӑнне те ертсе пырать, юрлать те. Вӑл тараватлӑ пике ята тивӗҫрӗ. Чӑваш е вырӑс юррине юрлатӑп-и, казак е ирҫе ташшине ташлатӑп-и, чӑвашла е вырӑсла йӗркесем шӑрҫаланаҫҫӗ-и, пурпӗрех! Эпӗ Чӑваш Ен пики. Эпӗ мӗн пӗчӗкрен чӑвашла пуплесе ӳснӗ, эпӗ чӑваш чӗлхине манмӑп. Эпӗ чӑваш культурине пӗтме памӑп. Пикесем пӗринчен тепри чипер те пултаруллӑ. Анчах ӑмӑртура яланах маттуртан маттуртараххине палӑртма тивет. Вӑрмар районӗн хӗрӗ Анна Шавырина хӳхӗм хӗр. Шупашкарта пурӑнакан Виктория Леонтьева вице-Раҫҫей чӑваш пики, Чӗмпӗр облаҫӗнчи Алина Борисова Чӑваш Ен тулашӗнчи чи пултаруллӑ пике ятсене тивӗҫрӗҫ. Интернетри сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Елчӗк районӗнчи София Ананьева Куракансем кӑмӑлланӑ пике пулса тӑчӗ. Кӑҫалхи Раҫҫей чӑваш пики вара Канаш районӗнчи Анна Беллиева. Аттене те пӑхман эп, аннене те пӑхман эп. СССР халӑх артистне Вера Кузьминана пӑхнӑ эп. Волонтер пулса ҫӳретӗп, тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнатӑп. Район, республика стипендисене тивӗҫ пултӑм эп илме. Шупашкарта ҫӗнтереп, ман ҫитесчӗ Мускава. Ӑмӑртӑва хутшӑннисене пурне те диплом ярса параҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗсем парнесем илӗҫ. Тӳресем вара кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене саламласа ҫитес ҫул хутшӑнас текенсене сӗнӳсем пачӗҫ. Йывӑр пулчӗ, мӗншӗн тесен конкурсантсем пурте питӗ вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Костюмсемпе те, творчество енӗпе те, визитка тетпӗр, визитка енӗпе те. Чӑнах та вӗсем ӗҫлени, тӑрӑшни курӑнать. Анчах та эп каласа хӑварасшӑн, ку конкурс пирӗн Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче пулса иртет, ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн ҫакӑнти тепӗр ҫул тата ытларах хатӗрленме, вӑйлӑрах хатӗрленме ыйтасшӑн ҫак тепӗр ҫул хутшӑнакансене. Май пулсассӑн професси шайӗнче ӗҫлекен ӑстасем патне пыма ыйтатӑп. Мӗнле калас та юрӑ-ташӑ енчен те, дефиле енчен те, Хусамра мӗнле тытма пӗлмелли енчен те. Ҫавӑнпа та Хусамра кӑтартас килет пулсассӑн Хусамрӑн района, Хусамрӑн облаҫе, Чӑваш ҫӗрне ҫакнашкал мӗнле илемлӗ пирӗн культура тата традицисем тесе калас пулсассӑн, ҫавӑнпа та тӑрӑшӑр, ӗҫлӗр. Ӑнӑҫу сире! Татьяна Матросова ӑмӑртӑвӑн пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫи чи хӳхӗм чӑваш хӗрӗн ҫапла пулмалла тесе шутлать. Конкурс Раҫҫей шайӗнче, ҫавӑнпа та питӗ ответственлӑ пулмалла. Хӗрсен юрра, ташша, сӑвӑ калама пултарнине пӗтӗмпех. чунран, чун чун-чӗререн каласа памалла. Юрӑ юрланӑ чухне хӑйсен илемлӗ, ҫепӗҫ сассисемпе ҫынсене тыткӑнламалла. Ташӑ ташланӑ чухне те ярапар чӑваш ташшине мӗн хӑраса тӑран унта? Пурне те кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.